Service over. 3, service over. 6, serving 1. 2, serving 6. Outside. 3, serving 7. 8, serving 3. Serving player number 3. 14, serving 22. Inside. Team captain of both teams. Ay, mga tao.